Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte aşağı yönlü ivmelenen piyasalarda hangi yönden pozisyonlar açabiliriz ve pozisyonlarımızı korumak, bu durumu kendi lehimize çevirebilmek için ne gibi hareketler yapabiliriz? Bunlara değineceğiz. Bu videomuz içerisinde beni çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla ve bazı yorumlarda okuduğum kadarıyla bazı arkadaşlarımızın yatırım yaparken kendilerini hedge etmek konusunda yetersiz olduğunu görmekteyim. Bu pozisyonları özellikle alım ve satım yaparken kendi lehimize nasıl çevirebiliriz? Bu video içerisinde sizlerle birlikte bunu değerlendireceğiz. Doları olan, altını olan, gümüşü olan, eurosu olan, sterlini olan ve Bitcoin'de pozisyonları bulunan, al-sat işlemleri gerçekleştiren, Forex'te, Viyop'ta işlem yapan sevgili dostlarımın beni çok iyi dinlemelerini kendilerinden rica ediyorum. Birçok videomuzda destek ve direnç noktalarına değiniyoruz. Bu destek ve direnç noktalarında temel analizler yöntemiyle bağdaştırmaya çalışıyoruz. Bunları yapmamızdaki amaç, bu formasyonları çizmemizdeki amaç nedir? Kendinizi bazı pozisyonlara karşı koruyabilmeniz amacıyla. Destek bölgeleri arkadaşlar her zaman alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek alanlardır. Direnç bölgeleri ise satış yönünde değerlendirilebilecek alanlardır. Pozisyonunuzun altında, dolarda, euroda, sterlinde olması, bitcoin'de olması hiç önemli değil. Önemli olan sizlerin burada kendi pozisyonunuzu nasıl yönlendirebileceğinizi mutlaka bilmeniz şart. Bunu yaparken de bu vereceğim eğitim bazlı hareketler sizler için çok önemli olacaktır. Şimdi ben nereden satış yapmalıyım? Hangi pozisyonlarda elimdeki ürünlerden çıkmalıyım? Veya ben elimdeki üründen çıkmak istemiyorum ama hem de kar da etmek istiyorum şeklinde sorularınız mutlaka ki olacaktır. Bakın sevgili dostlarım, asıl yükselişlerde değil, en güzel kar düşüş pozisyonlarında alınacak pozisyonlarla elde edilir. Ya bu nasıl olur diye şimdi birçoğunuz da bu şekilde bir soru soracaksınız biliyorum. Bunu şu şekilde düşünün sevgili dostlarım. Atıyorum asgari ücretin 2300 Türk lirası civarında olduğu dönemlerde asgari ücretin dolar karşılığı kazancınız neydi? 300 küsür dolarlar civarında. Peki şu an Türk lirasının 4250 dolar olduğu bir dönemde dolar karşılığı Türk lirası kazancınız nedir? O da 2800 dolar, 280 dolar civarında. Yani buradaki vermek istediğim örnekte asgari ücretin TL bazında artmış olması fakat dolar bazında düşük olması gibi bir durum. Daha öncelerde nasıl ki 2300 lira maaş alırken dolar bazında aldığınız para daha fazla ise şu an itibariyle Türk lirasında yüksek maaş almanıza rağmen dolar bazında düşük maaş almış oluyorsunuz. Yani dolar bazlı olarak her zamanki TL bazlı artışlar dolar tarafındaki kazancınızı arttırmıyor. Sizler dolar tarafındaki önemli olan kazancınızı arttırabilmek. Bunun için de altında olmanız, euroda olmanız, sterlinde olmanız hiç önemli değil. Gümüşte olmanız hiç önemli değil. Bunun için pariteler var ve paritelerde altınızı dolara çevirebilirsiniz veya euronuzu, sterlinizi dolara çevirebilirsiniz veya dolarınızı altına çevirebilirsiniz. Bununla ilgili yatırımlarınızı yaptığınız kuruluşlarla irtibata geçip bu paritelerle ilgili de arkadaşlar hangi paritelerin olduğunu sizler de yatırım yaptığınız kuruluştan öğrenebilirsiniz. Peki şu an itibariyle Fed'in özellikle piyasalarda güçlü seyrinin devam etmesi ve dolar endeksinin de bu güçlü seyriden etkilenip yukarı yönlü hareketlerine devam etmesi bizlere ne söylüyor? Bizlere burada söylenti 4 Mayıs itibariyle Powell'ın da yapmış olduğu açıklamalarla birlikte önden yüklemeli Fed faiz 0,50 bas puan masada ve bunun üzerinde de faiz artışları gelebilir şeklinde açıklamalar piyasaya yansıdı. Bu açıklamalarla birlikte zaten dolar endeksinde yukarı yönlü hareketin daha da sertleştiğini hep birlikte takip ediyoruz. Bir önceki videolarımızda dolar endeksini sizlerle birlikte baktığımız zaman şuradaki seviyenin üzerinde dolar endeksinin zaten daha da güçlenebileceği ve buradaki özellikle bizim takip ettiğimiz 96 seviyesi üstündeki hareketlerin 99.80 üzerindeki hareketlerin dolar kurunda daha da yukarı yönlü hareketleri başlatabileceğini belirtmiştik. Ve dediğimiz gibi de dolar endeksi Powell'ın yaptığı açıklamaların ardından regresyon kanalının üst kanal band aralığında yukarı yönlü
diğer para birimlerine karşı doların değer kazanmasını hızlandırmış durumda. Evet, şimdi dolar endeksine baktık. Dolar endeksi de buradan 102 puan seviyesine doğru ataklarını devam ettireceğe de benziyor sevgili dostlarım. Evet, şimdi dolar TL kurunda çizdiğimiz bir formasyon vardı ve bu formasyonla birlikte 14.75 seviyeleri üzerindeki direnci dolar TL kuru kırmaya çalışıyor. Yani tam şuradaki tepedeki bizler için 14.75 direnci önemli bir durumda. Bu direncin kırılması durumunda sevgili dostlarım yukarıda takip edeceğiniz önemli direnç noktası da 14.87 civarından geçen direnç bölgesi olacaktır. Dolar kurunu takip eden sevgili dostlarımız için. Burada ana hedef bölgesi ne kadar olabilir? Şuradaki üçgen içerisindeki alan kadar. Bu üçgenin 14.50 yukarısı da hesapladığımız zaman 15 lira civarından geçiyor. Yani bir 50 kuruşluk bir marş burada dolar kurunda yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Bizler için burada kırılımın 14.63 civarından geldiğini hesaplarsak bunun üzerine bir 50 kuruş attığımız zaman 15.30 civarına doğru dolar TL kurunda yukarı yönlü hareketlerinde gelebilir olasılığı oldukça yüksek. Şimdilik ilk etapta şuradaki 15.33 seviyesi buradaki üçgenin kırılmasıyla birlikte ana hedef konumuna geçmiş durumda sevgili dostlarım. Burada artık bizler için 14.63 destek konumunda, yukarıdaki 14.75 ilk direnç bölgesi, 14.87 ikinci direnç bölgemiz, 15 TL üçüncü direnç bölgemiz ve ana hedef bölgesi de 15.33 liradan geçen formasyon ana hedef bölgesine doğru dolar kurunda yukarı yönlü ataklarımızı beraberinde getirebilir. Dolar kuru yatırımcılarının da bu verdiğim hedef noktalarını şimdilik takipte kalmasında yarar var diye düşünmekteyim. Altın tarafına geçtiğimiz zaman hemen altının ons tarafıyla başlayalım. Bakın altının ons tarafında bizler sizlerle birlikte şurada bir al tavsiyelerimiz vardı. Bu al tavsiyelerimizle birlikte ons tarafında yukarı yönlü hareketleri yaşadık. Şimdi bazen bu ons tarafıyla ilgili bana sorular geliyor. Arkadaşlar belki aramıza yeni katılan birçok arkadaşımız var. Verdiğimiz hedef noktalarını onlar geçmişteki takip etmemiş olabilir. Altının ons tarafında özellikle şu 2070 dolarda ben bir satış beklediğimi zaten iletmiştim. Ve noktasal olarak burada bir satış zaten tam 2070 dolar seviyesinden altının onsunda yaşadık. Ve burada bir düzeltme hareketi geldikten sonra sizler hatırlıyorsunuzdur. Mutlaka geçmişteki videolarımızı izlersiniz. Burada bir ABC ve D formasyonu, yani şurası A, şurası B, şu kısım C ve buradaki C yükselişinin de ons tarafında 2000 dolara doğru bir tepki yükselişine başlatabileceği ile ilgili tekrardan bir analiz altının ons tarafında sizlerle birlikte yaptık. Ve dediğimiz gibi gerçekten buradaki bir D hareketi altının onsunda 2000 dolara değip buradan tekrardan bir aşağı yönlü hareket başlattı. Evet, çünkü bu D ve buradaki de E formasyonunu başlatacak hareketti ve bu düzeltmeyi buradan altının ons tarafında yaşadık. Şimdi altın yatırımcısı arkadaşlar, Fed'in bu kadar güçlü olduğu bir dönemde ons tarafında kalmakta ısrar etmeleri pek de anlam verici gelmiyor kısa vade için. Neden? Burada altın dolar paritesi yapılabilen alanlar var. Buradaki altın miktarınızı bu zirvelerde gördüğümüz, verdiğimiz hedef noktalarında dolar tarafına geçilebilirdi. Tabi buradaki yatırım kararlarını her zaman sizler kendiniz almalısınız ve son kararı da kendiniz vermelisiniz. Ve hiçbir zaman kanalımda yatırım tavsiyesi vermedim. Zaten yatırım tavsiyesinde bulunmakta kanunen uygun değil sevgili dostlarım. Burada sizlerin sadece yapabileceğiniz atraksiyonları anlatmaya çalışıyorum. Altında özellikle FED, bakın FED bunu her zaman yapıyor. Bu söylemlere çok dikkat edin. FED piyasaları her zaman için önceden hazırlar sevgili dostlarım. Yani FED bir ay öncesinden, 2 ay öncesinden nasıl varlık alımlarını azaltmaya gideceğiz yönünde piyasaları hazırlamaya başladı. Bu hazırlıklarla birlikte doların zaten güç kazanacağı belli bir durum. Yani FED de burada dünya merkez bankalarına diyor ki pozisyonlarınızı alın, ben artık zayıf dolar istemiyorum, dolarımı güçlendirmeye başlayacağım. İşte bu tür pozisyonlarda sizler altın tarafından elinizdeki altını da satmak istemiyorsanız dolar pozisyonlu olan altın dolar paritelerine geçiş yapabilirsiniz. Ta ki dolardaki son haber akışları bozulana kadar paranızı altın bazlı olarak dolar paritelerinde çoğaltma imkanını sağlayabilirsiniz. Mesela bazı kritik destek ve direnç bölgelerimiz var. Bu destek ve direnç bölgelerini bizler niçin veriyoruz? Bu destek ve direnç bölgeleri de
sizlerin önemli takip etmeniz gereken seviyeler olduğu için. Mesela burada 2000 dolar güzel bir zirveydi kısada. Bunun altında ne dedik? 1973 dolar seviyesi mevcut. Buraya kadar bir düzeltme gelir. Fakat bu 1973 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılır ise bu kısa bazlı yükseliş trendinin bittiği anlamını taşır. Bizler bu sefer aşağıda 1957 ve buradaki çizimlerimiz de hala duruyor. Bakın şuradaki bant aralığı ve bunun altında 1921 bant aralığını sizlerle birlikte takipte kalırız. 1921 dolar seviyesi kritik bir hale alır. Çünkü 1921 doların kırılması şuradaki son trend, son yükseliş trendinin arkadaşlar bittiği anlamı taşıyacağından dolayı 1921 özellikle de son stop loss bölgesi olarak takip edilmeli şeklinde yorumlarımız vardı. Piyasaları sizler de bizim bu şekilde yorumlarımız vardığından öte piyasaları destek ve direnç yönlü takip etmeniz çok önemli. Yukarıdan satabileceğiniz altın, aşağıdan alımlarda her zaman altın gram miktarınızın da artması anlamını taşıyacağında asıl önemli olan elinizdeki altın miktarının sabit olması değil, elinizdeki altın miktarını arttırabilmek olayı. Gerçi şu an bankaların makas aralıkları al-sat yapma olayına da pek elverişli değil. Çünkü fahiş fiyatlarda bankalarda makas aralıkları da çok fazla sevgili dostlarım. O yüzden al-sat yaparken de çok böyle dip seviyelere yakın bölgelerde al-sat yapma pozisyonları da uygun olmayabilir. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Şimdi 1800 dolar civarlarında, 1890 dolarlar civarında bir altının onsunu sizlerle birlikte takip ediyoruz. Şimdi bizler için en yakın destek 1872 dolardan geçen bir destek burada mevcut. Bu 1872 desteği takibimizde kalacak. 1872 önemli bir destek bölgesi. Eğer ki bu 1872 desteği üzerinde kapatabilirsek yönümüzü tekrardan 1914-1920 dolar seviyesine doğru tekrardan yukarı çevirebiliriz. Şu an için pozisyonlarını bozmamış, yukarılardan satış yapmamış olan sevgili dostlarımız da altın tarafında 1872 desteğini takipte kalsınlar. Bu 1872 desteği üzerinde tekrardan bir 1914-1921 dolar seviyesine doğru bir tepki yükselişini tekrardan altının ons tarafında görebiliriz. Tekrardan pozisyonun düzelebilmesi için ve yukarı yönlü trend çizgisini atabilmemiz için ise bu 1921 dolar seviyesi üzerinde mutlaka altının onsunda kapanış görmemiz şart ki tekrardan pozisyonları yukarıya yönlü taşıyabilelim. Bizler için 1874 kırılır ise Fed'in baskılarıyla birlikte 1874 kırılır ise ondan sonraki en yakın takip edeceğimiz destek noktası da 1830 dolar seviyesinden geçen alan olur sevgili dostlarım. Sizler de destek ve direnç noktalarını veya paritelerinizi yapacaksınız. Bunlara göre değerlendirmeniz sizlerin açısından da faydalı olacaktır diye düşünmekteyim. Gram altın tarafına hemen geçelim. Gram altında önemli seviyeler. Evet, gram altında da 900 TL bizler için takip ettiğimiz 910 ve 900 seviyeleri önemli destek bölgeleriydi. Ve ons bazlı olarak gram altında bu geri çekilmeleri bekliyorduk. Ve şimdi gram altında buradaki takoz içerisine girmemiz halinde dedik sevgili dostlarım. Aşağı yönlü hareketler bizleri şuradaki destek bölgesine kadar yani 885 destek bölgesine kadar taşıyabilir, aşağı indirebilir. Bu 885 ilk takip edeceğimiz destek bölgesi konumunda bizleri bekliyor. Tekrardan hareketlerin veya bugünkü kapanışların bu takoz içerisinde kalıp kalmayacağı yakinen takibimizde olacak. Takoz üstündeki kapanışlar olursa herhangi bir sıkıntı olacak bir durum olmaz. Tekrardan yukarı yönlü harekete devam edebiliriz. Fakat takoz içerisinde kalacak kapanışlar bizi aşağıda ilk etapta 885 lira civarında bulunan destek bölgesine doğru aşağıya indirecektir. 916 kapanışlar bizler için bir sıkıntılı kapanışlar da diyebiliriz. O yüzden 885 ve 880 lira civarında bulunan destek bölgeleri önemli bir konumda takip edilmesi gereken, gram altın yatırımcısının da sıkı bir şekilde takip etmesi gereken bir alan. Tekrardan yukarı yönlü hareketinde başlayabilmesi için 910 TL üzerinde gram altının yeni kapanışlara tekrardan başlaması şart sevgili dostlarım. Şimdilik yön ons bazlı olarak gram altın tarafında da aşağı yönlü seyir halinde izlenebilir.
Evet, Euro Türk Lirası'na hemen geçelim. Euro Türk Lirası'na baktığımız zaman Euro'da da 15.80 civarlarında hareketlerin yaşandığını izliyoruz. Euro'da en önemli bölgemiz şuradaki alan arkadaşlar. O da 15.60 civarından geçen bir alan. 15.60'a dikkat edeceğiz. 15.60 bizler için önemli bir destek. Bu desteğin aşağı yönlü sarkmaması, kırılmaması gerekli. O yüzden 15.60 desteğini Euro'daki arkadaşlar takipte kalacaklar. Bu 15.60 desteği üzerinde kalışlara devam edebilir isek herhangi bir sıkıntı Euro tarafında gözükmeyebilir. Fakat 15.60'ın altında kapanışlar görmeye başlarsak işte o zaman bizler için bir ara yakın destek bölgesi 15.55 civarında gözüküyor. Onun altında ise 14.80 bölgesi. Evet, 14.80 bölgesi potaya girer. Fakat dediğim gibi 15.60'ı mutlaka sıkı takipte kalacağız. Bu 15.60'ı Euro'nun koruması durumunda buradaki yataylık tekrardan bizler için Euro'daki hareketlerin 16 ve üzerine doğru yukarı hareketlerini getirir. Şöyle 16-12 TL civarına doğru yukarı yönlü hareketlerini getirir. 15.60 olmazsa olmaz destek bölgemiz ve bu destek bölgesi üzerinde tutundukça Euro'da herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum sevgili dostlarım. ECB'nin biliyorsunuz Temmuz ayı itibariyle Euro bölgesinde de faiz artışlarına başlayabiliriz şeklindeki yorumları mevcuttu. Bu yorumlar doğrultusunda da Euro'daki hareketler ilerleyen günlerde yukarı yönlü olacaktır. Fakat şu an itibariyle kısada aşağı yönlü hareketler dolar endeksinin güçlü olmasından kaynaklı olaraktan devam ediyor. Sterlin Türk Lirası'nda bekleyen arkadaşlar, evet Sterlin Türk Lirası'nda 18.68 önemli bir destek. Olmazsa olmaz desteğimiz 18.68 destek bölgesi. Bu destek bölgesini sterlin korudukça hala da yükseliş trendi içerisindedir. Ve yukarıda bant aralığı olarak da 18.84 bant aralığı takip edilebilir. Bakın şuradaki yataylık takip edilebilir. Burada da pozisyonlarımız 18.68 desteği altında sarkmalar şeklinde gerçekleşir ise işte o zaman bir miktar sterlin tarafında da hareketlerin aşağı yönlü hızlanabileceğini düşünebiliriz. Onun altında 18.60'ın altında bizler için bu sefer 18 TL'ler civarındaki bölge potaya girer sevgili dostlarım. Sterlin takip eden sevgili arkadaşlarım. 18.68 kritik bölge. Kırılmadıkça sorun yok. Bakın çok önemli. Kırılır ise aşağıda 18 TL'lere doğru bir hareketi bizlere başlatabilir. Sterlin takip eden sevgili dostlarım da bu verdiğimiz destek ve direnç bölgeleri içerisinde hareketleri takip edebilirler. Gümüş tarafına hemen geçelim. Gümüş takip eden arkadaşlarımız için gümüşteki son duruma bakalım. Evet, gümüşün onsu. Evet, gümüşün onsunda da beklemediğimiz ters hareketler Powell'ın konuşmasıyla birlikte piyasalarda gelişmiş durumda. Burada olmazsa olmaz kırmızı bir çizgimiz vardı ve bu çizgimizin de aşağı yönlü kırıldığını gümüşün onsunda takip ediyoruz. Gümüşün onsuyla ilgili şu an için 23.60-23.70 civarlarında bir fiyatlama geliyor. Bu fiyatlamanın da gümüşün onsunda alt bölgelerden geçen en yakın ve kuvvetli destek bölgesi hangi alandan geçiyor diye düşünecek olursak bu 23.60'ın altındaki bizlerin en yakın takip etmesi gereken destek bölgesinin de gene arkadaşlar 23 civarından geçtiğini sizlerle birlikte görüyoruz. Evet şurada 23 TL 23 dolar civarı bir desteği var. Bu 23 dolar desteği takip edilebilir. 23 dolar desteğinin bant aralığının geçtiği alan ise en yakında gene gümüşün ons tarafında özellikle hangi bölgelerde olabilir? O da bizler için 24 23.80. Evet şurada bir 23.80 bölgesi var. Direnç olarak takip edilebilecek ve 24 dolar seviyesinde bulunan alanlar. Buradaki tepki yükselişleri de 24 dolar seviyesine doğru gümüşün onsunda olabilir. 23 dolar önemli destek bölgesi takip edilecek alan ve üzerindeki tepki yükselişleriyle birlikte çıkabilecek alan ise 24 dolar seviyesine doğru bir gümüş ons takip edilebilir sevgili dostlarım. FED faiz kararına kadar. Evet şimdi gümüş grama da bakalım. Hemen gümüş gram takip eden arkadaşlarımız da var. Gümüşün gramındaki 11.20 seviyesinden geçen bir desteğimiz vardı. Bu desteğin altında bizler için en yakın destek gene 10.90 desteğidir.
Şuraya hemen destek olarak 10.90 desteğini çizelim. Yukarıda 11.20 direnç bölgesi. Şimdilik 10.90 desteğini takipte kalmakta fayda var. 10.90 desteği biraz kuvvetli bir destek olacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde gene arkadaşlar sizlerle birlikte 11.20 şuradaki kanal aralığı gümüşün gramında takip edilebilir alan gibi gözükmekte. Fed'in yapacağı atraksiyonlara bağlı olaraktan altın ve gümüş tarafındaki hareketler belirleyici olacaktır. Fed'in şu an için yapacağı faiz arttırımı piyasalar tarafından satın alınıyor. Fed'in açıklamasından sonra faiz, biliyorsunuz faizler, enflasyon oranları da açıklanmaya başlayacak. Enflasyon oranlarındaki yukarı yönlü beklentinin devam etmesi, bakın arkadaşlar bu borsalardaki çöküşlerin devam etmesi, fakat enflasyon oranının da yukarı yönlü devam etmesinden kaynaklı altında tekrardan ve gümüş tarafında tekrardan yukarı yönlü dönüşler başlayacaktır diye düşünmekteyim. Fakat şimdilik dönemimiz kısada destek ve direnç takipli hareketler olacaktır ve paritelerle paramızı yönlendirme dönemi olacaktır. O yüzden bunlar önemli ve sizler tarafından da önemli bir şekilde takip edilmesi gerekli. Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için 38 bin dolar seviyesini vermiştik ve bu 38 bin dolar seviyesinin aşağıya kırılmaması gerektiğini bildirmiştik. 38 bin dolar hala bizler için Bitcoin'de önemli bir alan. Bunu sıkı bir şekilde takip edeceğiz. 38 bin dolar kırılmadıkça Bitcoin'de sıkıntı yapmaya gerek yok. Fakat 38 bin doların altına iner isek bu sefer bizler için 37.400, onun altında 36.000 seviyelerine doğru Bitcoin'de aşağı yönlü hareketlerde izleyebiliriz. Burada Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için en kritik alan, en kritik bölge 38 bin dolar seviyesi olarak gözükmekte. Bu yataylığı 38 bin dolar civarlarında koruyabilir ise Bitcoin tekrardan yukarı yönlü bu çizdiğimiz trend çizgilerinin içerisine kendini atabilir ise bir yükseliş kanalı tekrardan açabilir. Fakat bunun için dediğim gibi sevgili arkadaşlar 38 bin dolar önemli bir bölge. Bu 38 bin doların mutlaka yukarı yönlü aşılması da şart. Evet sevgili dostlarım, sizlerle birlikte piyasaları inceledik. Piyasalarda şu an için dolar hakimiyeti devam ediyor. Bu dolar hakimiyetinin devam ettiği sürece altın ve gümüş tarafındaki baskılama da devam edecektir. Sizlere yatırım tavsiyesi hiçbir zaman kanal içerisinde vermedik. Yatırım kararlarınızı her zaman kendiniz almalısınız ve bunları alırken de mutlaka piyasalardaki son durumu çok iyi, piyasalardaki havanın durumunu çok iyi koklamanız da şart sevgili dostlarım. Destek ve direnç noktalarına uymanız şart. Teknik analiz yöntemiyle piyasaları takip ediyorsanız dediğim bu destek ve direnç noktaları gerçekten çok önemli seviyelerdir. Ve unutmayın ki her zaman yukarı yönlü piyasada para kazanılmaz. Asıl büyük para piyasaların aşağıya döndüğü zaman kazanılır. Fakat sizler iyi bir yatırımcıysanız piyasayı da bunu koklayıp gerekli zamanlarda paranızı gerekli para birimlerine parite yaparaktan bunu düzenleyebilirsiniz. Evet, ben hepinizi çok seviyorum. Piyasalarda hiçbir zaman fırsatların bitmeyeceğini, orta ve uzun vadeli hedeflerimizin hala devam ettiğini de hatırlatarak hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı kazançlar diliyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.